Palibe amayidabwa njovu kunenepa, chifukwa aliyense amadziwa kuti kholo lake ndi lonenepa. Musanamunyoze wina kuti no, mwina sakusamalira za thanzi lake. Taonani kumene akuchokera. Anthu ena anabadwa amatupi akuluakulu kale, simungawafanizire ndi anthu ena. Tiyeni, abale ndi alongo, tiphunzire kunena kuti anthufe sitingakhale ofananayo. Alipo anthu ena ochepa thupi koma thanzi alibe. Aliponso anthu ena onenepa, thanzi alibe. Komanso pali anthu ena ochepa thupi amene ali ndi thanzi. Anthu enanso ndi onenepa komanso ndi athanzi. Nkhani yayikulu, kukhala ndi thanzi si chinthu chimene chitipangise ife kunena kuti iwo amene mwina akuoneka kuti ndi ochepa aone ngati enawo ndi osafunikira, ayi. Tonsefe ndi ana ake a Yehova. Onenepa, ochepa thupi, tonsefe ndife ana a Mulungu. Chongofunika, tiye tiyesese kukhala moyo wa thanzi, tipewe machitachita ena amene angatiwonongere thanzi lathulo. Mukuchepa thupi kwathu momweko pangatenso kukhala zizolowezi zina zosakhala bwino zimene zingawononge thupi lathu. Ngakhalenso ife amene tione, tisatenge kungoti, "Ayi, ineyo kwathu ndife onenepa, ndiye ndizingodya muli monse kapena ndisasamalire thanzi langa." Tiye tiyesese, koma ngati zikukanika, kuti ngati iweyo mwina uli wonenepa koma ukulephera kuti thupi liphwe, ukuyesesa kudya mwabwinobwino, osadera nkhawayi, chifukwa mwina ndi mmene Mulungu anakukhazikira. Anthu ife tonsefe sitingabwere kungokhala ofanana, ayi. Tilipo anthu osiyanasiyana. Chachikulu, inuyo ngati mukukhala ndi thanzi labwino, kumatha kutumikira banja lanu komanso kumazitumikira, zimenezo ndi zimene zili zofunikira. Ambuye akuthangateni, Ambuye akuthandizeni kuti pamene mukukhala musamadere nkhawa ndi zinthu zambiri, chifukwa ngakhale Baibulo akutifotokozera ifeyo pa buku la Mateyu chapter 6 kunena kuti, "Do not worry." Many of us today are worried about our looks, about our weight, about how maybe people perceive us. But what we should be worried is kuti, kodi ineyo moyo wanga ndi Mulungu uli wotani? Ndikuchita bwanji ndi moyo wanga? Ndikuusamalira bwanji? Ngati sindikuchita bwino, ndingokonza, koma ndisakhale ndikudera nkhawa, chifukwa imeneyo ndi njira ya Satana kuti atifokese. Ambuye akudalitseni. Munali ndi ine, Victor Khawula. Zikomo kwambiri.